là on ressort, c'est ça? Là on ressort en fait. Et on va à la route pour aller à Teguet. C'est ça, c'est par là. Ah merde, je croyais que... Donc c'est bien ça, on reprend par là. Il me semble, par contre, il y a deux chemins. Il y avait celui qui montait en haut, c'est peut-être celui-là, c'est ça que tu veux dire? Je sais pas, ouais. C'est possible. Parce que là, il ne savait pas qu'on repart du bon côté, quoi. C'est plutôt vers là-bas, là, le village. On essaye l'autre. C'est un des deux, par contre. Ouais. On essaye l'autre. Le point de mal, tu vois, moi, ça me fait un peu plus à l'aise. Hein? Quand on monte ça, on arrive chez un mec. Mais on repart là où on était.